Sinoć je tokom prve žurke u Eliti 8 došlo do iznenadnog zbližavanja Aneli Ahmića i Mateja Matijevića, što je zasmetalo Urošu Staniću. Mladi učesnik Realiti je završio u suzama i žalio se Ane, uh, Anđeli Đuričić, a Ahmićeva je saznala za ovo. Čim je otvorila oči, suočila se sa Stanićem. Šta se dešava, sinu si pravio neka sranja, upitala je Aneli. Pa nije mi jasno ono sa Rajčićem, u, rekao je Uroš. Namjerno sam mu inat na toliko mi je drago, rekla je Aneli. Pa šta je ono sa Matejom, rekao je Uroš. Čovječe, zezam se hoću malo da skrenem misli zezala sam se rekla je Aneli pa ne možeš da mi kažeš on ti je otac rekao je Uroš Uroše nemoj da mi e, držiš predavanje i da mi pričaš šta da radim rekla je Aneli pa ne može on nije tvoj tip rekao je Uroš Ti znaš ko je moj tip ajde Uroše ne možeš što da radiš rekla je Aneli pa nisam ti ja ništa rekao, nego ako ti se sviđa polako, ne možeš odmah da te dodiruju, rekao je Uroš. Podsjećanje radi, Uroš je sinoć jaca u sobi za izolaciju zbog zbližavanja Anneli Matete, naveo da je ona spala na, sa konjena magarca. Ne mogu da verujem, ne znaš ti koliko meni, mene sve ovo boli. Ko je taj Matija da bude sada tu, rekao je Uroš. Jesi li se ti zaljubio u nju? Upitala je Anđela. Ne molim te, znam e, da se šališ sada, ali ozbiljno govorim.